¿Alguna vez pensaste en meter un tenedor al microondas? No lo hagas. Cuando el microondas emite ondas, calienta las moléculas de agua en la comida. Pero el metal refleja esas ondas. Esto puede causar chispas, fuego e incluso dañar el microondas o provocar una explosión menor. Objetos con bordes afilados, como papel aluminio o cubiertos, son los más peligrosos. ¿La razón? La electricidad se acumula en los extremos, generando descargas eléctricas visibles. Así que mejor, nada de metal en tu comida recalentada.